Ɛn walɛ tëëkɛ mi go̱r mɛ bä nyuɔth yɛ. Go̱r jɛn ɣöö bia wee gua̱a̱th ɛmɛ kä profile dun. Ala thurdun mɛ bia go̱r ɛn ɣöö bia tuany. Wër kä profile du gua̱a̱th ɛmɛ, and then go̱r jɛn ɣöö ji̱n bi wee kä setting. Setting jɛnɛ, ala nɛmɛ setting and privacy, go̱r ɛn ɣöö bi tuany ɛn ɛmɔ. Just go̱r ni jɛ tëë mi go̱r ɣöö bi la̱t. Tuany setting ɛmɛni, ɛmɛni tuanyä. Ɛnɔ, kɛ wä kɔn kɛ wee just go̱r jɛn ɣöö ji̱n deri channel deri jɛ support, deri subscribe. Kɛ yɔ mi cɛ te mi ci bi rɛc gua̱a̱th deri cua mal a cupɛ. Kä ji̱ gɔaa diɛw jɛ ci kɔn cup gua̱a̱th ɛmɛ, go̱r jɛn ɣöö ji̱n bi scroll down bi wee piny. Tëë mi go̱r nɔ bi la̱t gua̱a̱th ɛmɛni. Ɛnɔ, tëë mi cɛ gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛn ɣöö followers and public content, nɛmɛ go̱r jɛn ɣöö bi tuany. Nɔ, tëë mi go̱r bi ŋa̱c thi̱n, dɔ̱ŋ mi ji̱ ram mɔ ci go̱r ɣöö dɔ̱ŋ dee nyiŋ wä dee ka ji̱kɛ. Bi tuany nɛmɛni. Tëë kɛ some setting ti go̱r ɣöö bi nɛn gua̱a̱th ɛmɛni. Nɛmɛni. Nɛmɛ who can follow me. La ji̱n ramdan dee ji̱ guɔ̱ɔ̱r. Mi go̱r jɛn ɣöö ba ji̱ guɔ̱ɔ̱r bɛ tekä public. Kä mi luk jɛn ɣöö ba ji̱ guɔ̱ɔ̱r tëë mi bi lɛl. Banɛ kul cup thi̱n kä nyuɔ̱th yɛ. Who can see your follower on your profile? Ɛŋa mi dee follower ku nɛn? Who can see the people and page you follow? Ram mi da̱a̱n dee nyiŋ ku nɛn lat nɛy ti kɔn guuri. Who can comment on your public post? Ɛŋa mi dee comment kä public post ni ku tin la post i̱? Ɛnɔnɔ, nɛmɛ bɔ a public post notification. Ɛnɔ, ɛŋa mi dee, kiɛ ɛŋa mi dee jakä kä ji̱ mi dɔ̱ŋ ci raan cɛ comment kä ji̱. Public profile information, ɛŋa mi dee kɛ nɛn. Ti tin ba go̱r jɛn ɔ bäkɛ nyuɔ̱th yɛ kɛ duɔ̱p da̱a̱n di yɛn ŋa̱c kɛ jɛ. Gua̱th mɛn go̱o̱rɛ luŋ ɛn ɔ bi lɛl kɛ nhiam, tuɔɔk kä mi nhiam ɛmɛ, who can follow me? Ɛŋa mi dee ji̱ guɔ̱ɔ̱r? Ɛnɔ kiɛ dee lar ɛŋa mi dee a guɔ̱ɔ̱r? Go̱o̱rɛ jɛn ɔ bi tuanyɛ nɛmɛ tuanyɛ. Mi ci tuany bɛ ji̱ moc kɛ option ɛnɔnɔ. Right now, who can follow me nɛmɛ ca lath kä public already, cɛ go̱o̱rɛ ɔ bi gɛr, ca gɛr nɛmɛni. Okay? Ca gɛr. Ɛnɔ bi save. Mɛ riɛn jɛn mɛ, who can see your follower on your profile? Nɛmɛni very important. Ɛnɔ mi luk jɛn ɔ ba nyiŋ ba kä nɛn. Ɛnɔ deri tin guici gua̱a̱th mi deri rɛ ce̱tkɛ public, go̱ri public, deri lath public, deri nyiŋ ku deri ka nɛn kɛ la audience ku. Nɛmɛ deri lɛ la friends, deri lɛ only me, ɛnɔ deri lɛ custom. Ɛnɔ, ni ri kɔn deri ji̱ guɔ̱ɔ̱r, ɛn mi guici mɔ, mi ram dan deri ji̱, mi deri nyiŋ ku deri ka nɛn mi who can see your followers on your profile. Cɛn tɛm right now cɛ lath kɔn limi ko cɛn go̱r ba nyiŋ kä ba nɛn. Mi go̱r jɛ dee lath kä public dee cu lɛl save ɛnɔnɔ, depending kä ta̱a̱ dan dee lɛl kɛ jɛ. Mi go̱r jɛ nɔ bikɛ la friend ku, bi friend ku bikɛ tuany gua̱th mi go̱r ni only me ala ji̱n kä ruac ji̱n mi nyiŋ kuan nɛn la friend ku ɛnɔ bɛ cu up to you. So nɛmɛ kɛl. Diɔ̱ɔ̱k in gua̱th mi who can see the people and page you follow. Ala ni tin kɔn tin guuri kɛn ti kɔn guɔ̱r kɛ ji̱ ŋam dee kɛ nɛn ɔni. Right now cɛ lɛl only me. Mi go̱o̱ri jɛ dee lɛl kä public ɔ dee kɛn ka nɛn, go̱o̱ri dee lath kä friend dee, kɛ friend ku dee kɛ nɛn ɔni, go̱o̱ri jɛ dee lɛl kä friend except ni ti kɔn ci select kɛ tet gua̱a̱th mɛ dee nɛn, alo ji̱n bikɛ select kɛ ni ɛŋa mi dee nyiŋ kä nɛn gua̱a̱th mɛn. So mi cɛ ben, a dit kɛ select kɛ duɔ̱p dan guiy kɛ jɛ. Nɛmɛ kɛl. Dee ben kä specific friend bä dee friend nhɔk dee kɛ select dee lɛl only me, ɛn mi nhɔk mɔ dee lathin nɛmɛ very important kɛ ji̱. Ɛnɔ, mi lo̱k jɛn ɔ ba nyiŋ ku nɛn. Mɔrɔ diɛn ɛmɛ, mi lo̱k jɛn ɔ tëë nɛy ti bi comment kä dudu. Who can comment on your public post? Mi ci lɛl public ɛn raan derɛ comment. Mi ci lɛl friend of friend, kɛ friend ku la mɛn ku mɛn nɛn ku ti kɔ kɛn kɛn ti kɔn dee comment kä ji̱. Mi lo̱k yɛ ci lɛl friend kä rɔ̱diɛn, which mean that kɛ your friend tin kɔn ci accept nɔ kɛ friend ku kɛn dee comment ɛn. Nɛy ti kɔ kɛn ci kɛn dee comment. But I will suggest dee lath kä public, dee kä public. But mi lo̱k jɛ, ɛ post mi ci go̱r ti ram bi comment ɛn. Then bi lath kä ŋu, bi lath kä friend, kiɛ bi lath kä friend of friends. Mi go̱o̱r mi gua̱a̱th bi select, you know. Mi diɛn gua̱a̱th mi dee la, who can, jɛn pay kɔn thuk gua̱a̱th nɛmɛ public post notification. Ala dɔ̱ŋ mi tëëkɛ ram ci post, let's say post dɔ̱ŋ ci raan cɛ comment thi̱n, dee jak notification ɛmɛ, it's up to you, dee ti select mi naan ɛn guic ji̱ gua̱a̱th mɛn. So ti ti kä ji̱ go̱o̱r jɛn ɔ dee ti kä guɔ̱ɔ̱r, kä ɣöö kɛn in kɔn ba ji̱ luäk, mi ji̱ ram nhɔk ɣöö ba nyiŋ ba bi na comment thi̱n, bi ti ti bi kɛ guɔ̱ɔ̱r nɔnɔ, kä mi lo̱k kä jɛ dhän bi kɛ gɛk. Depending. So, ɛ jɛn latdä ni ɣöö nɛmɛ very important, followers and public content, kä tin kɔn lɛ di, dee raan derɛ comment thi̱n, kiɛ ci raan derɛ comment thi̱n, nɛmɛ derɛ ji̱ luäk nɔnɔ. Ɛni banɛ nyɔk jek kä ŋi̱i̱cdädiɛn bia te mal.